عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلشي لاباس. مرحبا بكم نونا كوزين. Bonjour à tous et à toutes, vous êtes la bienvenue chez Nouna Cuisine. Voilà, aujourd'hui on va faire une semaine avec des pommes et des amandes cuites au four. Voilà, j'ai les ingrédients. J'ai 3 pommes, j'ai une cuillère de sel et une cuillère de sucre, un sachet chimique, levure chimique. J'ai un bol de semoule fine, extra fine, un bol de farine, 2 bols de farine, une petite boulinette des amandes et de l'eau bien sûr pour mélanger. D'accord? Voilà البنات، اليوم غادي نديرو المسمن بالتفاح وباللوز. عندي هنايا 3 تاع التفاحات، عندي هنايا واحد الزلافه صغيره نتاع اللوز، عندي واحد المعلقه نتاع الملحه، معلقه نتاع السكر، واحد الزلافه تاع السميده الرقيقه، كل واحد كيفاش كيسميها، الفينو ولا اكسترا فين ولا المهم كل واحد كيفاش كيسميها. عندي واحد القابسه هنايا، واحد العلبه نتاع واحد الساشي نتاع الخميره نتاع الحلوى. عندي هنايا 2 زلافات تاع الطحين الرقيق الرطب، الطحين ولا الفرينه ولا الدقيق كل واحد كيفاش كيسميه. وعندي الماء باش كنخلط. فوالا، عندي الماء باش نخلطو يكونوا دافين غير شويه، وشويه تاع الخميره، شويه راه دابت من خرجتها من الثلاجه، راه دابت، راه ما واصلش حتى الراس تاع المعلقه تاع القهوه، راه دابت هنايا كتبان هكذا من خاطر دايبه وصافي. Voilà les filles, j'ai oublié de vous dire qu'il y a un petit peu de levure, à peine une pincée. Là il est fondu, c'est pour ça qu'il est comme ça. Je l'ai sorti de congé. Et sinon il y a à peine un petit bout, hein? À peine un petit bout. Voilà. Et je vais mélanger tout ça et on va se retrouver. D'accord? Voilà. Faire de la farine. Cuillère de sucre, cuillère de sel, le bol de semoule. درت البنات 2 زلافات نتاع الطحين الرطب، معلقه نتاع السكر، معلقه نتاع الملحه، والزلافه نتاع السميد الرطب. دابا غادي نحل لي ساشي تاع ليفور شيميك نديرها فيه. فوالا فوالا غادي نخلط كلشي هادشي. البنات اللي كتعجبو الحلاوه يقدر يزيد، ماشي مشكل. انا درت هذاك الشيء غير باش نعطي له شويه اللون ذهبي وصافي. نورمال انا ما عنديش مع السكر، ولكن اللي بغى يعجبو الحلاوه ولا يدير الرشوق نتاعو، ماشي مشكل، كل واحد باش يفرح خاطره. Voilà. Voilà les filles, moi j'ai mis juste une cuillère à soupe, pas à soupe, mais ils sont pas profondes ces cuillères que j'ai moi, de sucre. Mais celui qui aime sucré pour ajouter, y a pas de problème. Voilà, je vais mettre un petit peu d'eau. Je vais mélanger tout ça et on va se retrouver. D'accord? Voilà البنات، غادي نخلط كلشي وغادي نتلاقاو باش من نجمع العجينه نتاعي. غادي نتلاقاو باش تشوفوا القوام نتاعها كي داير. Une fois que j'ai tout ramassé, malaxe un petit peu et on va se retrouver pour vous montrer comment c'est à la fin la pâte. Voilà. Faut y aller tout doucement, ne mettez pas de l'eau d'un coup. انا البنات ما ديروش الماء في خطره، سيروا بالتدريج.
غادي نزيد شويه. Voilà, j'ai ramassé ma pâte. Il est ni trop dur, ni trop compact, ni trop mou. Enfin, il est trop liquide. Il est souple. Et on va le laisser se reposer avant de la façonner. D'accord? Voilà البنات، ها العجينه تاعي كي داير القوام تاعها. راني غير جمعتها. Je l'ai pas pétré. Je l'ai pas trop malaxé. Je l'ai juste ramassé. Et on va la laisser se reposer. Et après on va la façonner. voilà البنات، ها القوام تاع العجينه تاعي كي دايره. ما عجنتها ما والو، جمعت الطحين وصافي. دابا غادي نخليها تريح عاد باش نبقاو نقرصوا فيها نعدلوها. واخا يلا البنات، دابا العجينه تاعي ارتاحت. راني كندير الكويرات تاعي غير قد البيضه، ماشي كبيره بزاف، هكذا وصافي. فوالا لي في j'ai commencé ma façonner ma pâte. C'est juste la taille d'un abricot ou un œuf. En fait, c'est pas trop gros. Voilà. On continue comme ça jusqu'à l'épuisement de la pâte. Voilà. On va la laisser se reposer un petit peu pour nous faciliter le travail. غادي نخليوها ترتاح البنات شويه. غادي ندوب الزبده نتاعي هنايا مع شويه نتاع الزيت. درت هنا شويه تاع الزيت، نزيد عليها الزبده ندوبها وغنتلاقاو. J'ai mis un petit peu de l'huile dans la casserole. Je vais mettre la moitié de beurre et le faire fondre ensemble pour justement pour façonner la pâte. J'ai un petit peu de semoule aussi. On va préparer tout ça, d'accord? voilà البنات، وجدت كلشي اللي خصني. عندي هنايا شويه تاع الزيت، الزبده مذوبتها مع الزبده مع الزيت، شويه تاع الزيت وشويه تاع الزبده ذوبتهم باش نورق. هذه باش نقرص. هنايا عندي شويه تاع السميده، واحد المعلقه صغيره تاع الخميره نتاع الكاطو تاع الحلوى. عندي هنايا اللوز، عندي هنايا التفاح اللي قشرت وخويته من الداخل، قطعته هكذا من هاد الاله. عندي هنايا هكذا قشرتها خويتها من الداخل، وديك الساعات قطعوها هكذا. voilà les filles, j'ai de l'huile ici pour faire étaler la pâte. Un peu de beurre et un peu de l'huile fondue, un peu de beurre et un peu de l'huile que j'ai fait fondre pour faire le feuilletage. Là j'ai un petit peu de semoule et une cuillère de beurre chimique et des amandes. Et on va faire tout ça ensemble. J'ai pelé les pommes mes pommes et je les ai coupées comme ça. Je les ai vidées, je les ai coupées comme ça, des rondelles. Voilà. Maintenant, on va commencer à étaler la pâte et on va voir la suite. D'accord? On va faire une ou deux ensemble. Après, on va continuer comme ça jusqu'à l'épuisement de la pâte. J'ai mis même les beurres chimiques. دابا غنستمروا هكذا البنات، نقرص معكم وحده ولا جوج
باش ما نطولش عليكم. درت هنايا الخميره تاع الحلوه، نستمر هكذا. عادي بحال المسمن، هي مسمن كنزيدو له شويه نتاع الاخر من الفوق، نديرو له هكذا. كنقبطوه هكذا بواحد اللوزه. وانا البنات غنديرو في الطبق تاعي تاع الفرن حتى نكمل كلشي هكذا. غنزيد معكم وحده. راه ساهله العجينه، ما عجنتهاش بزاف، خلطتها هاك شفتوني ملي خلطتها اكثر، هي خليتها ارتاحت، ومن كتخليها ترتاح كتطلق راسها وكتولي سهله للخدمه، ما تحتاجش تخدموها. La pâte, il faut la laisser se reposer pour qu'elle soit facile à manier. Et après, c'est facile à travailler. Moi, je ne l'ai pas beaucoup travaillé. Si vous la laissez reposer assez à chaque fois, chaque opération, vous la laissez reposer, normalement, c'est facile à travailler. Même ce travail-là que je suis en train de faire, normalement, il faut le laisser se reposer avant de le faire. Et bon, comme je veux pas... Voilà. On va continuer comme ça. Attendez. Jusqu'à épuisement de la pâte. Là, il est ouvert. Vous voyez ce que j'ai dit? Parce qu'il ne s'est pas reposé. Voilà. On va continuer comme ça jusqu'à épuisement de la pâte. Et on va se retrouver à la fin une fois que j'ai fini pour la fournir. voilà البنات غادي نستمروا هكذا حتى نكمل كلشي العجينه نتاعي، وغنتلاقاو باش نديرو في الفرانيتير. ورحنا هكذا البنات. هاي دابا ساليت، غادي نديرو في الفران تاعي. راني سخنت الفران دابا شي ساعه قل شي ربع ساعه، ملي درتو يسخن على 180. voilà les filles, j'ai fait chauffer mon four à 180. Ça fait un quart d'heure qui se chauffe. Et maintenant, on va fournir notre gâteau. Voilà, on le met dans le four, on le ferme, on le laisse cuire. On se retrouvera une fois cuit. On se retrouvera. voilà البنات غادي نتلاقاو من يطيب نشوفوا الحلقة الأخيرة. يلا. voilà البنات، الاخر درته مع القرفه
هذا درته مع حبة البركة. فوالا لي في لوطغ جي لي في افيك دو لا كانيل اي ان بو دو سكر. درت فيه حتى السكر في الاخر، السكر شويه نتاع القرفه. وهذا درته بالاخر حبه البركه، وغادي ندير عاد عليه شويه تاع السكر. فوالا جي لي في افيك لي غراند دو نيجيل سيلوي لا اي افيك ان بتي بو دو سكر. فوالا فوالا البنات، دابا الطبق نتاعنا هو موجود. درت شويه النص، درت واحد الاخر بحبه البركه وشويه نتاع السكر، والنص الاخر درته بالقرفه وشويه نتاع السكر عاود. ومن بعد درت عليه شويه تاع السكر انكلاص، السكر ثقيل من الفوق. وانتم يبقى لكم الاختيار الا ما بغيتوش ديروه ماشي مشكل. فوالا لي في notre gâteau il est prêt. J'en ai fait la moitié avec les grains de nigel et de sucre, un peu avec de la cannelle, et j'ai saupoudré un petit peu avec le sucre glace. Et ça reste, voilà, si on veut le faire, on le fait, si on ne veut pas, ben, c'est pas grave. Chacun il a son choix. Voilà, je vous souhaite bon appétit. Et vous likez, vous commentez et partagez. Voilà, je vous dis à bientôt et bon appétit. Voilà البنات، بالصحة والراحة، الشهية طيبة، ونقول لكم حتى المرة أخرى إن شاء الله. وشاركوا مع أحبابكم معكم.